As we remain standing, Mark chapter 16, begin to verse 15. Mark chapter 15, begin to verse 16. He said to them, go. And he said unto them, Yes. Yeah. Go ye into all the world and preach the gospel. Let's pray quickly. Father, in the mighty name of Jesus, I pray for the word. You Yes, touch Lord. them, transform them, give them courage, Yes, Lord. renew Yes, their Lord. spirit. Thank you, In Jesus' Jesus. name, amen. Amen. Take a wonderful seat. I want to go precept by precept, line by line, Amen. with this scripture. Right? Jesus. Start it again. Verse 15. Yeah. And he said unto them, He said unto them, yes. Go ye into all the world. Ambani niye kulo lonke ihlabathi. And preach the gospel Nifike nishumayele ivangeli. to every creature. Every creature, yes. He that believeth Uh-huh. and is baptized shall be saved. Yes. And baptize and asindiswe. Shall be saved. Yeah. But he that believeth not Uh-huh. shall be damned. All right, let's stop there. I pray you're ready for the scripture. Amen. Take a seat. Praise the Lord. Amen. You have so many phones. You go here. Jesus. Oh, praise the Lord. Go, Shabai. I'm not finished. Praise the Lord. Amen. Yeah. Oh, you have too much fun. Okay. Yeah. I want to talk about Jesus was doing great commission to Yes. the disciples. Amen. And Jesus, he said that to us now. Yes. We've been commissioned Amen. to preach the good news. Jesus. We, Amen. not them that side. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Now, zenithi now nibafumene umyalelo Yes. nibabhaptize Amen. egameni loyise nelonyana nelomoya engcwele uThixo eziqu zithathu emnye. Jesus. That's why we talk about the Trinity of God. Amen. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We don't have a good preacher in the CHF, Amen. but surely we have a good message, Amen. message that transforms. Amen. And any one of us sitting down there, Praise the Lord. he believe ukuthi uThixo uyambiza. Yes. Esi scripture sihamba kunye naye. Amen. She can preach the good news. Amen. Good news, you can preach it in your legal way to bring your friends to the church. Amen. You are winning souls. Please, ungazi ne friends ezafika zise-rebellion. Amen. Jesus. Asifuna izifriends sithi sithetha nazo sibe sisithe gqa ngamehlo ebusweni. Uthini tata? You don't want those kind of friends. Don't bring those kind of friends. Because we cannot bring devils in the church. Amen. Jesus. You don't even cancel the devil. Amen. You don't even sit down to try to make something sense for you, Satan. Amen. You can't.
Amen. The Bible told us Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. to the devil who must cast Cast out. out Yes. devils. Amen. Not to cancel the devil, Yeah. Jesus. because once you don't allow such a people, devils in the church will prosper Amen. Amen. in the way Amen. that when the church prospers, he remove all the devils. Yes, Lord. People, they come to church, and then people, instead they come to church, they talk about this lokish. Amen. Do you understand? And when they sit down, they talk izinto lokish. Umntu omameleyo uyawabona babantu oba kodwa bathi basecaweni, but they speak outside. Izinto are outside. Amen. That's devil. Devil, you cannot keep devil. Amen. Okay? Yes, Lord. But once you drive out the devil, Yes. out, Amen. I mean out, Amen. drive out the devil. And then the church, you will receive power, Amen. you will receive anointing, Yes. you will receive a new things. Ezithethwa yile ncwadi. Amen. There are things the Lord has said. Once wamkela uKristu, not uhamba icawa. Amen. Xa uhamba icawa womile. Amen. Praise the Lord. Amen. Xa uhamba icawa uyoma. Wome okokoko womile utantoni begumkarakara. Yazi umkarakara into yombele. Jesus. Deliver us. Ucima usindisiwe kanti akasindiswanga. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ubona kuthiwa isisila seToni sibona xa kutheni bona bakuphuluka amazwi apha kuye emlonyeni, indlela athetha ngayo aphulukile amazwi. Jesus. Oh, Hayi. You understand? Because we cancel the devils. Amen. When you come to the house of the Lord, you accept Christ, ubuso bakho buyakhululeka. Amen. The reason bungakhululeki is the devil. Amen. He's busy with you nicely. We cast out devils. Ube ngajonga noma uyaqala ufika ufike equmbini. Jesus. Ulindele ngoma ujoke phaa ekwayareni. Amthatha amanzi olwazi. Ajonge. Ujonge iyabaleka. Athi ugqiba ajonge ngale. Ajonge useqama abona all hlapunise. Ujon uyabaleka. You. Athi qaqeba ohlala phansi. Athi akumandi enkunzweni. Yazi ubuso bakhe buqinile. Amen. How can you come and worship God? Kodwa uze from par utwele. Stop nonsense to you. Asikhulule Uthi baba. xa ungena kumnyama, Yeah. you still have that stop nonsense. Amen. And you are not friendly to people. Amen. People, they must be friendly. Yes. People, they must know how they can approach you. Amen. They mustn't be afraid to come and say, "Kamba khetha umuntu omthandayo apha afune counseling kulaa." I want to help me with the counseling. Hey, I have this problem and that problem and that problem and that problem. The genuine Christian, he will say, see, I think you must do A, B, C, D. Kodwa masingene emthandazweni sobabili. Yes. Amen. Let's pray each other. Let's sithandazalana each other. Yes, Lord. I'll put your problems. You know, ubawo uyawujonga umthandazo
xana umthandazo wena ungabeke zakho ingxaki ubeke ezomnye ingxaki ngoku wena usengxakini you be prosper because ngusengxakini but kodwa uzothandazela abanye abantu abasengxakini kodwa nguwe wena nawe usengxakini but uthandazela abanye abantu. You know what the Lord does? He look at aba bantu bathandazelayo ajonge uba oyena mntu ufuna mna kakhulu ngulo, let me fix the problem yalo ndawugqiba ndiye kulo wawo umthandazelayo. Amen. Okay? Praise the Lord. Ungasoloko ubeka izinto zakho. Lord help me. I want this, I want that. Huh? Okufuna izinto kubawo. Ngeyiphi into ombulelayo kuyo? Oh, Father, deliver us. Udala ucela. Hayi ndifuna le. Ndifuna leya. Praise the Lord. Amen. Ukubanye abathe xa ndibheke evasithi noko ndifuna imoto. Can you imagine? Apa evasithi kukho lena neshakal. But ngenxeni ba epasini azawufika lapha evasithi alahleke. Amen. Alahleke iclass kaloku akuyiwa ka room number 6 ka room 6 akuyiwa ka room 6 evasithi uyaphakama ubheke ukangena lecture uzawulahleka ke ngokupha ubulahleka yonke nansi imoto yaduma maphandle ungabi akayijongi nepetrol ivele ithi athi tata le moto hayi akakayiboni uba ipetrol ayikho. In a problem, there's a problem in the engine. Amen. What is the problem? Le moto nantsika tata ivele yakhatha isendleleni iyawuthini ungakhathi ungekho petrol uzocelwa ngomnye umuntu xa izomnceda khawustarte start but you know the problem is the petrol. Open the boot atawujonga my goodness there's no petrol here. Ucele into engekho ready. Nangoku ubhizi ucela ne-blessings ufuna i-blessings. I need a blessing. Are you ready for the Father? Are you ready? Umama unoyiya uza kumkusasa. Tata unyana wam khangabuye. Amen. Yabuza uthi ubani? Uthi unyani. Ndithi mama nawe uyava uba uthi ngunyani. Ubaba usithi intombi yami hayi ke bezokhupha amehlo. Uthi utheni? Sebesikhangela lo ntombi nathi ndibe ndibambisa utata ufula apha icawa thatha imvubu yam pha emotweni sokukhangela laa ntombi pha. Into yokuqala xa ivula umnyango intombi iyothi Tata. ithi zamntanam za ndifuna le joke yakho ndingene kuyo lo joke ibethe yo ndithathe ndidibanise nodonga ndiyithe le donga ndiphinde ndiyithathe aba bajonga phantsi nawo ndiphinde ndiyithathe le joke yakho ndiyibethekise ngawo ndiphinde ndiyithathe kwakhona jonga nangoku bajonga phantsi bayabuza ayiwona ngubani lo ndithetha ngale yakho ijoke. Amen. Bayabuzana nawo uba ayiwona utata uthetha nabani ndithetha nawe ngqo. I can say all those things. Those things, they are building us. Amen. Akusoze ube ngumuntu ungakhange wakhiwe ngabanye abantu. Amen. Ukuze ube ngumuntu funeka ube ngumuntu owakhiwayo. Intamo yakho mayingabi kuni for ukujikwa. Amen. Funeka ujikwe usukwe uthwe. Amen. Uze naqala ngoku mile ungumfundisi. Yes. Umfundisi ongakhange agqithe
kwi-test Amen. ubone inkonzo ezinkulu Yes. lo mfundisi unepandle elikhulu Amen. yazi ba lo mfundisi uSathana akakho asayinidayo kuye Amen. sekwicala lakhe Amen. ukuze sikubone ubawo ukubizile masukubone ngezinto ophumela kuzo izinto ezikwenza ube indoda yomelela ube indoda Amen. yomelela Yeah. ube indoda make sijonge izinto ezikwenza ubudoda Amen. ungabi ngubrother Amen. or weak Yeah. xa kuthiwa kuwe yazi xa uweak ngoku Amen. uzaba weak nasendlini Yeah. nasendlini yakho indlu yakho uzaba weak because weak ngoku phakathi kwethu how much more xa weak endlini yakho. That's why uMariza uthe uzakhathatha ixesha uzafuna ulungisa yena. Amen. I'm not going to marry now. I'm going to take my time because I want to be strong. Amen. And you cannot be strong without Christ. Amen. Child. Kufuneka ube noYesu ngaphakathi. Yeah. Uthi inene ndithi kuni lowo ulivayo ilizwi lalowo wandithumayo ulobo obungunaphakade. Uphumela lapha angene ebomini obungunaphakade. Akusoze strong Yes. engekho yena. Amen. Kuye osinika istrength. Amen. Soze abantwana bakho baqeqeshe kahle ungenayo uKristu. Amen. Evele uyijonge lento kuyo uba ingaba iyakulambisa na. Join into apha kanti ikufaka deep kwi-poverty. Amen. Deep kwi-poverty. But once wamkele uKristu Amen. ukunika ispirit. Yes. Once wabaptizwa receive umoya oyingcwele. Amen. Kukho izinto ezenzekayo za heavenly. Amen. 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 Yes, Lord. Thank you. Now you begin speaking tongues. Yes, Lord. You take language abanye abantu abangayi-understand you Amen. because there's something is in you. Amen. Ikhona into lapha kwibheli yakho manje iphakama. Amen. Naxa yakuxelela xana mhlawumbi kukwizinto onga-understandiyo Amen. okanye xa usihla emandleni Amen. uyaziva nawe uba heyi ndiyehla ngoku emandleni. Jesus. Manjonge i-surroundings, Amen. manjonge huwa ndihamba kunye naye. Amen. Why all of a sudden ndizawuvela ndihle emandleni? Why? It's because ngubani? Check it out. Yeah. But the spirit ozasifumana kubawo siso sizawuxelela oba be careful son. Amen. Amen. Once he said be careful, open the eye, Amen. vula mehlo, a spirit, Amen. vula. Then these people and that people, they love you, but I don't believe so. Because umoya engcwele nguye obonayo. Jesus. Umoya engcwele ukuxelela izinto ebesenzeka kwindawo kungekho kuyo wena. Umoya engcwele axelela naxa uzawungena emsebenzini uba ngabe uzawubheka emeetingini akuxelela uba be careful of this meeting. Yes, Lord. This meeting ingawo. Immediately once ufumane loo nto uthi moya engcwele yangaphambili goboza. Goboza i-stronghold kulaa meeting goboza. Amen. Ngexesha bebeyiphethe i-contract yakho besithi bayayiterminata because umoya engcwele uthethile
bayithathe la contract bayifake phansi kwencwadi zabo. Listen, Paul. Yeah. Why didn't take the contract you give to this person? Amen. No, let's give him another chance. Amen. Let's give him 3 months another chance. Moyo ngwane sebenza. Yeah. Moyo ngwane kasebenza emfihlakalweni. Moyo ngwane again akunike. Amen. Athi uzawusebenza. Yeah. Usebenza endaweni ethile, uzawufumana umsebenzi, uzawuthi. It's because uqelela umuntu ongenayo umoya oyingcwele. Because the minute you receive prophecy, Amen. you have to go back endaweni yakho uyothandaza kuThixo. Ngoba Thixo ndiyakela le prophecy mayizaliseke. Whether you are waiting, you are saying, Pastor. Mighty God. Remember, I told you, ngo December, bebefuna uba mawungcwabe. Amen. Umntana wakho ebesesibhedlela, Amen. befuna uba mawungcwabe. Yes. Because umntana wakho ngala xesha behlasela, uhlaselwe yinto edibene no-storeroom. Jesus Christ. That's why umntana ukhawuleze waluza in the immediately waluza mind, because there was a storeroom there. And that storeroom was going to cause death, because you have to find la mntu ebesebenzisa la storeroom ukwenzela phinda azokuphulula. Uzamphulula phi umntana wakho eziswe ngabantu? All listen to me nicely. Amen. Where are you going to get those people? Amen. It's because the enemy, Yes. they want wena mangcwabe again. Abantwana bangamathole duna. But because you believe Yeah. to his prophets, the Bible said, when you believe, you shall prosper and you shall be established. Akunjalo? Those things, Bebes planner, Yes. Jesus. they can plan back again. Yeah. Not to your daughter, not to your son. Amen. You can go to your daughter's name. They said they're changing the strategy. I said we don't cancel Oh, yes. Yes. the devil. Yes, Lord. Yes, Lord. We don't sit and complain yes, Lord. to Yes. Satan. Amen. Amen. We cast out the devil. People about take too much. They talk in their mouth. They get a big mouth. They speak a lot of things. Yeah. You know, sometimes ubethwa ngaba bantu thana lawa ngamazwi. Yazi amazwi xa kukwintetha. Jesus. Yazi ungonzakaliswa zintetha. Amen. Are you with me? Amen. Kuthiwa zintetha eziya. Yeah. Because we don't asinayo enye siyamonelana. Hey. Once bekho iseat yomona, and second but there is no church there. Amen. Kukawa apho. Uhleli bunch of yamaxoki, nabantu abaxokayo, nabantu abathakathayo, aba-acting ngathi bamsulwa phambi kwakho, kanti ebusuku bayatsiba. They are high jump. Oh, Father, deliver us, Lord. High jump. Into eziphuma ngumtshayelo, Yeah. aphuma amathimuni, ahamba kunye nomtshayelo. Phuma Praise the Lord. But once wamkele uKristu, Amen. uKristu bekhona Yes. in your center Amen. of your life. If you invite Jesus in the center, in the early age, Amen. Oh, yes, Father. that's when mna
ukwamkela kwami uKristu ngamamkela uKristu 1983. 83 I accept Christ and zange ngiphinde ngibe nenhloni. Ndadala ndaba nenhloni ndathatha iBhayibheli ndayifaka eplastikini. Amen. Andafuna uba mandibone hayi is plastic. Thatha iBhayibheli yami ifaka eplastikini. Xa singena nasendayikhupha iBhayibheli yami wakhala umthatha. Wathi gqwetha ibambe iBhayibheli yakho. Mayibonakala iBhayibheli yakho. Amen. Mayibonakala ungabuphindi ifake eplastikini kulungile tata. That ama neBhayibheli. Nice in you nikhula ngexesha lefoni ifoni iBhayibheli ibe sefonini. Thina iBhayibheli sasibamba ngesandla. Amen. And it's nice when you have iBhayibheli because uyakwazi ufaka imark, uyakwazi uyijonga kwakhona uphinde uyigcine. iBhayibheli yakho ibe busy. iBhayibheli yakho ingabi clean. Clean iBhayibheli. Cima iBhayibheli le. Akuyifundi mos iBhayibheli. Xa ufunda iBhayibheli thatha imarka umane uyenza yini? Funda iBhayibheli. Wazi iBhayibheli ayifunde ungena sithukuthezi. Sokuthi xa unesithukuthezi uthi uzawufunda iBhayibheli. Asiyo leyo. Sithi isithukuthezi ngeBhayibheli. iBhayibheli ufuna ukuzixelele uba namaxesha ofunda iBhayibheli ngayo. Amen. Mina funda incwadi ezincedisana kunye neBhayibheli. Ufunde. Hleli nje umamela indaba. Umahlala ubani uKent Mahlala. Okoko ukhangela noKithi. Umamela uKithi. Wathi usubuza ba nguMahlala ungasixelela neupdate yala Mahlala. Kakusixelela lapha iBhayibheli lapha yeyiphi imverse onosixelela yona. Amen. Everything. Praise the Lord. You know about Gandhi, you make it pleasure. You check it pleasure. Okay, 12 o'clock. Kwaku lady, the white woman, elalamkele uKristu, limazi uKristu, lalisebenza kwikhabane lalisebenza kulo. Uba ngaba ndiyaya uLizel ndothetha naye sikhe sihambe simane sicokola iscripture. uLizel apha emathangeni akhe there's a scripture. Umane etype umane ufunda sa uyatype umane jonga sa scripture. I said this woman is loaded. Loaded. Not to over. That's why you are busy being attacked. Mangapha amaxesha ophandaza owenza amaxesha ofunda iBhayibheli. Amen. Uzatheka uzawuphupha kakubi. Uzawuphupha elinye ihashe liye lafika langathi likhwela phezulu kwami. Yho ndava kabuhlungu because elihashe inyawo zale lahashe uphinde wakhona uzibone ukhwele ehashini. Uphinde uzibone ngathi uyabhabha. Jesus. Uyabhabha kakade. Uphupha uchaya. Uzawutshaya. Hayi, ngiyiphuphile ndiyatshaya. Uzawutshaya. My sister uzawutshaya. Hayi ngokumalita tshaya nentsango. Amen. Tshaya intsango. Tshaya intsango, galela intsango. By excel. Tshaya intsango. Hayi khawubethe. Abethe naye. Jong. Oh, aphinde wakwenza njengeyitsala. Aphinde akhuphe ilwimi. Intombazana leyo. It's a woman. And it guys is right. Akho niks right. Because once utshaya intsango izawuhamba ihambe la ntsango ibe weak. Ufune into stronger than intsango. Ngena ku cocaine. You gone. Amen. Ku cocaine, hey.
ungasivalela lapho sinqandane nawe. Hey fundisi sabala uMike sabala hey hlala phansi. Hey manje hayi hey no okay. You can't trust umuntu ochayayo anything as stronger than cigarettes. Hayi makhulu wami wayechaya, so what? Utata wayesela echaya. My own father. Amen. My dad. Dad. Anolinganisa yena ndithi hayi mandinganise ugqarha. Hayi makethathe ke ndinganisa ugqarha. Naxesha nalonto anolinganisa. Ndikayiqala phi utshaya? Ndilindele uba siphumile kuloo ndawo sabe siphume kuyo ndithathe some few thoughts ndikhangele abantu abanjani ndifuna ukunika aza prophecy ndingakwazi ukuxelela zona nokuxelela kakuhle ngalaa mini uzowuthi nawe xa uthetha hayi ebephantsi kwe-influence ndithi heyi yintoni leyo uyigcinileyo phaa phantsi kwebhedi ndandiyibona le nto uba ugcine izinto wena. Yabona xa nishumayela ndawushumayela mntanam undive kodwa phaa kokwenu tatakho unemfene yani mfene katatakho umamakho nazi izinto phaa nabantwana babantu phaa ewardrobini akuzuthi hey nizawuthi utata besele lo ndiyokuxelela zonke izinto nalaa nto wawuyenzile in the last summer. Amen. Naba bantu wababulele ungakhange ubaxele. You never confess with people ababhubhileyo babhubhele ezandleni zakho. Praise the Lord. Amen. But when I'm drunk with the Holy Ghost, the Holy Ghost speak louder because I am drunk. When I'm drunk with the Holy Ghost, I will tell you what is the problem. Amen. Suyazi inamba yam. Amen. Xa lusengxakini. Yeah. Amen. Jesus. Amen. Uzukon ba abantu ndakafunda. Amen. You tell them about the problems endluyayo. Ubaxelela izinto zenatsika deep. Amen. Abaziyo uba this thing can cause ubomi. Yeah. But the same people they listen to you. Amen. Belapha kunani umuntu enze i-follow up. Amen. Yala prophecy kumnika yona. Tata ndicela ukubona. Amen. Ngawo ixesha sinokubona. Amen. Ndize ndizokusabela Amen. u-ABCD. Funeka umane umcenga yithi nonsense. Not ukulonyaka. Not ukulonyaka. Only xa ufowuna xa usengxakini. Amen. Once besengxakini uyayazi inamba yam. Jesus doesn't like that. Call unto him. Yes. Not always call him. Amen. Must be your friend. Amen. Amen. And umntathandaza umbona kwi-eyeballs. Uyawubona amehlo akhe ubona uba lo mama uyathandaza. Uyasiva ispirit sakhe ngokumbambile uva uba hey uyathandaza lo muntu. You don't need to be uyibeke kwi-social media. Amen. You don't need to write status. I'm praying, I'm this, I'm that. You're just playing when you do that. When uthandaza, it's a personal thing. Amen. Yeyakho nothixo wakho. Your things uzibona uphumele.
Praise the Lord. Ngexesha bemsebenzini bonke kuzogxothwa yonke la department usinde wena wedwa kula department bonke abanye abantu baphelelwe but usinde wena because of umthandazo. See that? Praise the Lord. Umthandazo uyanqoba ngumthandazo. Akufuni i-quick fixed. Amen. Umthandazo, you go and ask the Lord, Yes, Lord. Okoti, look at me and look at my needs Amen. and look at things that I need to do for you. If I rebuke you, must something happen? Amen. Jesus. You're like, must. Bagenama or I'm not joking. Amen. You'll see yourself. I think something I didn't understand you. You know what I mean? Watch your new tishala. Amen. Why principal? Yeah. What this the appointment finish man finish I declare what look at now. What no? When the rebuke le paiso, Jongis to some sense again as something call on finish to she. Amen. What you come into me? Amen. I need to walk by line. What you come into me? Amen. Letter only three things. That's only three things. I'm attending your terminator membership yako in this ministry. Amen. I didn't say we are nothing. Now you must give me 3 reasons. Yeah. As bangelo ukuthi ngingakwazi ukuyiterminate membership yako in this ministry. Amen. Waza kaba ileta uthathe wayishana kugqotha lakubani. What does it mean lo mfundisi nansikile? Kodwa yaqaba igqotha lakhe lithe jump the ship. Lo mfundisi is after you according what he says. Waza ko? Right. Phela amandla. Wayina amandla kaloku ke hamba. Aphela amandla. Amen. Jesus. Amen. Waza wathi kum Tata, I love the ministry. I love everything in the ministry. But ndixabene nawe ndizocela uxolo. Okay. And after ndicela uxolo ndicela undikhulule. Oh, tishara omkhulu, uyaphi na? Hayi ndiyahamba tishara, ndiyahamba. Yamazi wayengumelwane wakho. Undiqondile njenga apho ndiyanga khona. Ya. Wathi ndiyahamba ndathi go. Nhlanzi. Kulungile bawo. Thixo kusikelele. Wahanjwa kwabheka kwelanga. Aleka mdaka abantu bothi kwelanga. Abekho ngokwelanga. Amen. Bahambayo abesekho kwelanga. Amen. Fonela umfundisi wakwalanga. Wathi kum man bona amakhamente akho apha. Andifuni ingxaki. Ndathi ayayanga uphinde umfunele ngezonto. Ngxakezo. Ungangxami ngozinike neposition kezime. Wabuya after 3 months time wathi hey ndibonile laa nto ubuyithetha ziyayithanda iposition. Dada sikaka xa sithetha masithethe ngathi sibayeke bona ngoba abanisheki ndisatsho nango akho man of God ndishekayo. Amen. I am standing in my lane. And umntanam kwayendlini
wazi utata yakhe ayibhillionaire. Amen. Oba ninamali ndine 400 rand ebhankini but owam umntana yazi oba ngaba ndinamali is a cup of tea but my child, I teach my child ukuthi mabathembe mna. Ndim provider in this house. I'm a provider in this house. When unengxaki uyayazi namba kamfundisi. Amen. You go kumfundisi because you have a problem. Praise the Lord. You have a problem. Kwake kwavuka kusasa kwa malume apha encukwe yabetyatyorha kwavuka kusasa kamalume every morning kukho inkukhu efileyo. Jesus. Wathi umalume mazikhutsho zinkukhu zigalelwe kwelinye icala ngapha kusanyentwe kuvalwe ukuthi make sure oba inoba ikhona lento ingenayo. Amen. Yenziwa yonke loo nto. Sasa ngomso xa livuka kusasa sijonga ikhona enye kwakhona efileyo. Amen. Malume wobiza umlimi. Okumlimi ngolo xesha wabiza umlimi umalume kwenza indoda engumlimi kanti nako umlimi wafika lo mfe enxiba ijasi emhlophe wathi zonke masigqitha apha kum wabeka isitulo apha ndifuna ukumamela kakuhle lena ndithethayo wabeka isitulo apha wathi zonke zinkukhu masigqitha apha kum. Jesus. In order izinto zizawuhamba kakuhle mazigqithe apha kum. Watsho umalume kutsho umlimi hayi sangena wahlala esitulweni samnika inkukhu wayithatha umlimi wayijonga wayifaka ngapha kwazenye wayithatha umlimi wayijonga wayifaka ngapha kwaline esiphakathini kanti kukho inkukhu enomlomo njengoba ujonge wenkukhu le inkukhu ijonge kuthi umlomo wayo. Wathi umalume wathi umlimi nansi ingxaki. Nansi ingxaki. Amen. Wayikhupha wayibeka ecaleni wathi siwufumene ingxaki oba niyaqhuba nakwephini i-department oba ningekalathi ingxaki yale department iyaphela le nkonzo izawupheliswa ngaba bantu banomlomo. Nithi ukuthi ulathe uthi nansi ingxaki. Amen. Ukuze sihambe kunye funeka sikwazi ukuqelelana iziphoso. Qelelana iziphoso nawugqiba nithandazelana. We need to do that. We need to qelelana iziphoso. Kodwa funeka simulathe umonakalo. Amen. Konakelephi? Yes, Lord. Thena ungasanikeli nje. Amen. Uthena ungasakhuphi izinto zenkonzo. Jesus. Konakelephi? Unide uba silathe. Umonakalo. Once silathe uthi umntuli uthi umbhedesho sewisile sawuthi emveni kaloku nje sesihlale inhlalo ebhedeshekileyo. Sayihlala njani inhlalo ebhedeshekileyo kusekho abantu abathetha ngemilomo. Sayihlala njani inhlalo? Sayihlala njani inhlalo ebhedeshekileyo kusekho abantu ababamba into zabo imali zabo izinto zenkonzo ziyema simangawo uthembe wena yayi uzayikhupha kunjani? Amen. Andixelele uba unyanam akakaphangeli akaphangeli nathi mandixelele ubhanqa zoliso zokhupha imali cha Jesus. awubungixelele uba hayi inantsika ibaye andiphangeli mphetheni awuzungixelela loo nto leyo uba uphangeli uzayikhupha.
Angicela natsika nombulela la. Nombulela ngicela ba hayi andiphangeli andina awungicela lezo zinto. The ministry must run. Yes, Lord. The ministry must run. The gospel is for free, but it's expensive to deliver the gospel. Amen. Yayiza igroup. Ngaxesha la lonto leyo. Kaku no Mrs. Mfene. Amen. Zayikhupha imali. Amen. Hayi ndiyayikhupha. Ngathi yabona okuthatha engumfundisi. Yabona indlela enxiba ngayo simanje. Right, lethembeke eGauteng. Angadibani nabantu bapha eGauteng. Manje ndaseGauteng. I got a relation. Akayenza under my watch. Akayenza pha under my watch.